Mangkin mun semakin bak ini. Bunga. Hei, ini lu ngoyong itu. Sét. Aduh, serak kolong. Das bin terlambat ngigel. Padahal rejang masablon, jam kuda ke sablon. Rejang bung, ke rejang sari, rejang pendek, kan, mi poco cang kaman selendang gitu. Sing kéngkén, ulang bin mani bin pok nggih, karena pun galah nggih. Ibu nika wong nggih, nggih, berang-berang nggih. Kan moko. Ternyata dini di, ya dan Pak. Di bebengan liu nak moko-moko. Cingak, oh, subur-subur, uling ditu besik dua, dua. Mererot, makejang, ada sing berat. Benah bebedua, ngoyong pangenah saja. Nggih. Om Swastiastu. Nggih, sampun ngajeng samian niki? Tiang onen nggih. Nggih, nah wau tiang orin jam 8 teng nyen bo di pura. Jam 9 teng nyen mulai. Be tiang besepanan mapayas pi ratu teka jaja teka kopi didian tiang. Kadidian tiang jaja, ingko misi 10. Lah 15. Suksma nika jaja, nika sampun, kopi sampun, téh sampun, nasi sampun wau. Siduri. Jang. Sing wanén nasi. Jang, jang sing mancang. Niki nasi, gitu busan panitia. Pun tawang. Inggih, menapi nak nasi orang kan pun tawang kan gitu. Nggih, suksma nika wénten paica saking duéné niki ring Pura Dalem, aksamang niki titiang nak terus terang manten tiang nak okane buung wau ngayah, nak tiang liu ja gaé tiang niki, apa tiang ke pura tiang buung, niki tiang sing ada sing ke pura. Nyonyo bang malu, Bu, nyonyo, Bu. Bapakné ja bapakné. Man panakné ngeling, méméné jemak. Oh, ngeling ke panakné tu. Nyonyo bang, Bu, nyonyo, Bu. Bu, nyonyo bang, nyonyo. Oh, dadong itu ngajak, nah. Dadong ngajak, nah, nah, sini. Méméné jo. Oh, mémén beli gaé. Kenapa ada biang susu mana? Ah, biang permén malu, dok. Ah. Lu masih nyebak tuh. Inggih, suksma mangkin tiang paling ngaturi ampura niki tiang ten polih kajeroan wau karena tiang pun ngorang jak jero mangku. Ampura jero mangku tiang ten payu ten kajeroan. Dadi kéto, nggih, kéto ada. Nggih, tiang ten dados kéto tiang ini. Karena tiang pas limpuan sedang bales napi. Jakti, Bu, jakti tiang bales tiang mangkin dia pempes sama tiang niki. Pak, artinya tiang nak ka pura tiang sing ngéngkén, artinya tiang mangkin ngaturang ayah niki ring ajeng Ida semeton sareng sami, ring Ida Betara Singa niki, mogi-mogi Ida semeton sareng sami santukan niki sareng 50 KK, di luar wénten bin 40 KK koné. Bener. Pelarian. Kejang sambrah koné lad né tiang nak ten nawang, kéto catuang tiang orin, tiang nak orin. Kéné, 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 nginang, nginang, ada ngoyong di Lombok, ada ngoyong di Amerika, kéto koné ngoyong. Nah, sajan dah sing nawang. Sik! Engké ada mémén panak né jangan nungguling masih. Ya, artinya tiang suksma niki tiang paling ngatur ayah mangkin suksma niki nggih. Sami paica sampun mangkin masalah tiang aturang ayah sampun ja tiang masalah jina, masalah amplop nika nomor sekian tiang ten bani. Nggih, jakti Bu tiang niki ngigel tiang sing nagih pipis jakti-jakti. Dija ja tiang ngigel mula di, mungkin ja kali gedé tiang pian sing mula nagih pipis di ngigel jakti, Bu. Nggih, dija tak dados pun daké nang gaga niki tiang ngatur ayah nika di sumahné Pak nika takon ada tiang nagih pipis di ngigel ada sing. Pun ngigel. Oh, di suwunnya biasa. Nah, kuda jado itu benten nggih. Nah, tiang sanget kan kénten biasa ngatur ayah 200 sama 500 kénten biasa nih. Nah, mapan karya ageng niki akéh medalang jina, kadang bedik ke nika nggih. Nah, 1 juta lah kénten. Nah, artinya tiang ngaturang ayah niki, élingang Ida semeton sami, ampunang jejeh-jejeh maturan, ampun jejeh-jejeh numbas canang, buah-buahan nika sampunang nggih, numbas manten, bedik ngelah bedik aturang, akéh ngelah akéh aturan. Pantes kurenan tiang jumah. Ampura nggih tiang itu kurenan tiang. Tiang jumah kan luh. Maksudnya engkén? Nggak, kurenan tiang jumah kan luh, tiang jumah kan wani. Oh, apa? Apa sing tawang tuh? Oke, artinya. Nyong lah becong. Ada cenik tuh, ada cenik tuh. Nyong lah becong. Ada lu. Nyong lah becong. Nyong lah becong. Nah, bang, bo. Eh, uluk-uluk. Adi tawang nak bencong? Masa ada nak mapayas mau bencong? Usan ada aja nak wani-wani nggak penes sing bencong tuh. Apa dan tuh? Ya nak cerembok, mapayas lu baru bencong adané. Oh. Ini adané panak kebo-kebo. Oke, ini potongnya. Oh. Ya, dilihat dari body. Nah, body cara penyu lep. Buang nih, gogo satu kata sing. Nih, lep tadi itu lebah. Pokoknya nak nengok ini, buang nih, gelap itu. Inggih. Suksma ampura Gus nggih ten napi. Orang Gus bencong ya koné nah, orang Gus luh koné nah, orang Gus mani koné nah. Sing kéngkén, no problem. Oh, yan mok kéné pakaian kéné kan nak mok ngalih gaé. Nah, adin niki tiang muni saget nyén ada nggih suksma, mangkin tiang ten wénten nyén banten tunas titiang ring jero mangku. Banten nika napi dagingné jero mangku nak sampun nyén uning. Cara jero mangku niku, jero mangku nak tiang wénten niki jero mangku, jero mangku surah dan jero mangku niki gedé di belakang tuh. Oi, cak cak cik cik, oi, sipol, oi, jero mangku mas. Nah. Jero mangku mas nggih. Wih, ratu, ih, gini. Eh, pejalan iki, iki, iki. Kowe paling ragah, paling ngenah aja asal itu. Mondok PKK liune jak 50 ibu ke jero. Mara tiang ajungan jempol jero mangku. Yén kéto semangat jero mangku, nilai-nilai pasti semangat. Suksma jero mangku, Mas. Itu mungkin gede. Yan tuh man ngentut kéngkén. Ti yan tuh, yan jet gedé biasa tuh ngentut ngelian. Bob, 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 bob. Yan nak bajang cenik, enten tuh nih. Artiné cara ibu-ibu né mokoh-mokoh. Ampura ibu nggih sareng sami, gék-gék sané marasa mokoh, bapak-bapak sané marasa mokoh, mangkin tiang maang resép pang nyak berag. Nggih. Pang nyak berag. Bénjang mrika ka Alfamart. Ibu nggih marasa mokoh nggih. Numbas Sunlight. Ya, nika tumbas satu kénten nika, satu plastik nika, minum 2 sendok. Nika wénten bacaané menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, pang nyak berag. Nggih, Bu, nggih. Dados masih resep pertama nika, resep kedua, bedik ngajeng, pepasang meju. Nyak pun berag nggih. Nggih, mangkin tiang aturang ayah sakadi ningkang tiang wau, titiang ten nunas napi, tiang nunas banten, banten nika pajati kan ampun uning, jero mangku kan ampun uning nggih. Bu, jero mangku Citra, jero mangku Mas. Pejati nika madaging nyuh, taluh, bangih, tingkih, baas, canang. Duur canangé dagingé pis bolong lima, nggih, limang keténg, anggon letah 2 juta. Hah? Ais. Tuh, jak kuda teliuné. 2 juta jak lima, kan berapa satak, kawan. Nggih, artiné kénten sampun, artiné tiang nak ten sanget niki, pang ten calon. Orang terus terang, tiang niki nak pangsen sakuran tiang jumah nggih, mau belanja beli kebaya 500 ribu, mayah megrés kebaya Perancis beli canang 50 tali matawang, pasti gitu. Jadi, Bu, kan tiang orang kuran tiang niki, tiang kan orang ibu nggih. Kan 6 bulan yang lalu kan ngelapis 1 juta. Kalau marainan, ajak tiang ke peken, "Pak, yuk ke peken Badung yuk beli canang." Atau tiang ke dagang canang. Waktu itu, ya kan di Kampung Arab di Suci niko, "Tuun, Pak, tuun aja, Pak, ngelok kebaya." Sret, ngecilap ke toko. Beli, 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 beli. Oh, ini dulu, Pak. Nah, berapa nih, Mas? 500 ribu, Bu. Langsung grés bayar sing matawahan. Oh, itu nya ajar kurang tiang. Begitu suud mau belanja itu, ajak tiang ke peken beli canang. "Bu, berapa? Kuda canang niki, Bu, 50, Bu." "Tang asa, Bu." Kan tadi duang asa. Kita sama kita gebuk bungutnya. Jadi, tiang nak yang gitu, saya nak mau keterangan, tanyong tiang lah, Bu. Tiang nak cerai, buung tiang cerai. Nggih, karena tiang pekidih itu masalahnya. Artinya tiang mangkin tiang atur ayah, tiang nak janda niki terus terang nggih. Tiang sudah jadi dua kali. Saget-saget tiang polih janda di jodoh niki, sira jok kayun ngiring. Pang uning nggih, semeton sami, tiang janda niki dua kali. Pertama tiang nganten ke Buleleng. Kedua tiang nganten ke Payangan. Pertama nganten ke Buleleng, ke Piratu di mara nyuang tiang, di matuan tiang nyebak bungutnya. Nggih, negak metedoh dampingnya. Loh, mapan mémé ngelah panak jani cara I Agus. Nyak nyén panak mémé nah. Mémé nak sing lah apa, mémé nak lacur di kubu. Nah, Mé, besuun nyebak tuh. Mari ya ajak tiang ke umahné, juang tiang, ada sing ketelun nih, bi mara tawang tiang, pramatuan tiang. Wih, cerewet, kemik, demit, bincikné bisa ngeliat. Dadi Bu, bi ratu, mara tiang mapayas, mapupun, nyelelep ning jendela, set. Sekaya kan biasa pun malipstik, set. Oh, ngelah mantu gitu mapayas di pulun. Gedeg basang tiang. Dadi, Bu, tiang sing bisa ketuang. Sajan cerai tiang mulih tiang, Bu, kalin tiang mulih, enggak apa tongos tiang. Cerai tiang, kutang tiang, sanggah tiang, kutang tiang. Nggih, sanggah WC kutang tiang di rumah. Nggih, sing dang apa tiang baat. Nggih, artinya mangkin tiang ngaturang ayah niki pang ten liu. Tiang niki tiang kang ngedek ngaturang ayah ngigel, sané wau rejang renteng, buung da pedalem tiang. Mangkin kayun ngigel rejang renteng, tiang sari. Mangkin kayun, pang ten pocol mapayas, mayas 50. Oh, buung nggih, menang tuh. Pang ten bas makelo koné nggih, menang pun bénjang jagi mun nggih. Nang tiang jangan di 50 niku nggih. Tiang dikurangi kali 50 orang itu. Sing mau tiang apa mulih. Suksma mangkin dari saudara sami, taler penabuh sané wangiang titiang, mangkin tiang dot jang ngigel, kalau tiang sing ngigel mangkin pang ten liu, titiang ajak mangkin, adané tiang oyong di kiring jagat Dira. Ajak dulu rarung ke jani koné bangun pulun. Ijo yo. Loh. Loh? Edan. Pi petani no. Dah, lek duni jangan-jangan jambon di jong kaden pulun ngoyong. Dewa Ratu paling jangan lemo nek keke kenapa dadi lemo. Mudiang maro mau mangun cara keke kenapa ya sedeman aja cang do cang kau mudiang mau ngawin cang. Nek keke di boy ingat nek wari wanjero ibu cara pindah pindah barang gitu carane. Nek keke kenapa dadi lemo ya sedeman aja cang melang-melang mau memunyi. Nang mudiang mau ditu ngoyong mudiang mau maro ngawin cang. Nek keke kenapa oleh duni keke cang mudiang mau ditu. Oh, bos Gun. One. Lanjut. Nyai ngemangku mas deh. Maksudnya? Aja né paling cang ngalih embong mangku mekau, kéto mekuus, cang milu mekuus, mangkonya mekuus. Apa mekuus? Aja né. Eh, jangan salah. Men sing ada jero mangku emas kan busan itu tabuhan. Tabuhan gitu nah, tabuhan. Musik cigedeg. Penting orangnya. Adéng-adéng. Sorry, bro. Ya, pelan-pelan. Ngraring sonang. Lén, kenyemnya ratu. Jegég sajan. Iya. Dua klenteng. Engkén. Ada yang cewek kafe pesu. Sing cewek kafe. Oh. Wah, lampu sorot. Cén litingé. Oh, cek padang kiot nah. Sing dadi kedah sedih pang cang putih. Niki cara tukang liting pang cang putih nah. Kan tukang liting, aja tukang liting. Nah, lagu disco tuh nya. Lén saja dini. Lén. Di Badung. Lén. Wih. Ijo ngalih. Ijo ngalih. Dini kan, Mbak. Eh, cara di kafe Uma. Di kafe apa? Kafe Madu. Hah? Kafe Madu. Ah, kasus. Iya, jangan salahnya orang kasus. Cak, saya nyanyi marah. Oh, dong, ini tulan nih. Kenapa sayang lihat-lihat? Ini terus-terus konyol. Adi, adi ini tuna-tuna mau senter luwung tundun ya nah. Oh, lampu itu adi main jangan ngemun-ngemun kok. Jenang nyi cang putih tawangi dunia cang melulur. Oh, anak kulit cang wah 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 wah. Lulur apa kamu? Citra. Citra apa? Citra Black. Citra. Oh, gitu. Lulur. Oh. Siapa? Yuk. Tukang gambar itu. Sing ngenah. Itu tukang gambar. Tuh, Pak Kamal. Woi. Woi, tukang céncéng patuh potong nih cara cang. Ane kéné, kéné, kéné. Ya, cara pemain kartun. Nih kéné, kéné. Tuh sopo, cang Jarwo. Pindah langsir malu pang cingak ajak sekampung. Nah, ayo, Mak, cingak apa? Cingak apa? Cingak tiang, Pak. Eh, cingak tiang, Pak. Ngenah tiang, Pak. Ngenah. Sing mau munyi sangsok. Sing tenang orang tiang, eh. Man. Cingakin tiang. Ngenah, ngenah, gék. Ngenah, gék, wo. Nyén ke wo. Adi lung kulit wo adi. Patuh badang ngeot. Sing ke badang. Menengken. Pun. Wah, yén yang nganten ajak tukang céncéng pasti lung. Engkén. Cang selem, bapak tuh selem. Engkén. Putih siung bisa lekat. Sing, yén né nyuang. Ah? Yén né nyuang nyi. Ketelun lablab sing gebuh. Adi kata? Mana tebal kulitnya? Jangan menghina, mendingan potong keto pané kecer tukang kenai cara dangap-dangap potong. Muang deh nemu keto. Nyén, nyén, nyén. Tukang tuh kenang. Tukang kenang nih. Ah. Nih di rumah nih, Mang. Nak sing dini umahné nih. Ijo. Di Ubung umahné. Mau dagang gula nak nyi. Nyén. Tukang kenang. Adi yo. Gula ngar. Yé, eh, nawang nyi. Sing. Eh, woi, né serati pantan kelintang-kelintang. Loh. Eh, Pak. Nawang nyi. Eng. Ini orang, orang di Ubung tuh. Ah. Ngoyong di Ubung. Betul. Aslinya di Lombok. Begitu. Lombok Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Dong, ngoleh-ngoleh kéto. Jangan salah, biar kok kéto dijo magaé, gitu, nah. Dijo magaé. Iya, gaéné dijo. Ijo. Tukang kenang, kan. Iya, kantor dinas magaé. Dinas apa? Dinas kebersihan. Jangan nyi dinas kebersihan.